Häerzlech wëllkomme bei Teller voll Moschter. Ech sinn de Fuuss an ech wollt iech emol e bëssen mäin Zëmmer weisen. Ech sinn elo grad zu Köln, ne, Gamescom an esou. An jo, ech weisen iech emol mäin Zëmmer. Hei kënnt een eran, ne, also den éischte Bléck ass Esou, ne? Kucke mer mol hei. Meng Wallis, mäin, jo, Männer hunn och Kulturbeutelen. An nee, dat si keng Zigaretten. Dat sinn Zigaretten. En duebelt Bett, dat ass och cool. Wann ech eng Kéier d'Flemm hunn, ginn ech op déi lénks Säit. Wann ech eng Kéier net d'Flemm hunn, ginn ech op déi riets Säit. Oder sou. Op jidde Fall, hei ass de Kleederschaf. Fannen ech och nach all an der Rei. Mee ech si méi den Typ, ech liewe méi aus der Wallis. Jo. An wat hu mer nach hei? Telefon. Jo, wat hu mer hei? Hallo? Nee. Okay. Das, äh, ja. Dat ass dann äh, ja, eisen Telefon. Mäin Telefon. Hei ass äh, d'Lut. Schéint ze funktionéieren. Hm? So, wat hu mer nach hei? En äh, Mini-Télé. Hm? Kucke mer eis dat emol un, ob dat och funktionéiert. Power. Hm. Hallo? Dat muss awer goen. Ah, ok. Also net op de roude Knäppchen drécken, mee hei op de Plus drécken, da geet en un, he? Sou, ech weisen Iech net ze vill wéingt dem Copyright oder sou, gell, mee ech kucke mol op dann, ok, déi sinn do. Ah, maja, top, top, ne? Super, domadder kann ech liewen, falls et eng Kéier sollt méi langweileg ginn owes, ne? Wow, e Laserstuhl, dee muss ech direkt mol testen. Ech hu soss näischt fir ze liesen derbäi. Oh, dach. Se ass e bëssen einsam am Eck hei an et gesäit ee riit op deen anere säi Zëmmer. Mol do. An da kucke mer mol, wat hu mer dann hei Schéines? Hm, eise Pomm. Ass net esou einfach. Deet mer leed. Naja, gewöhnungsbedürftig. Sou, wat hu mer dann hei? Ok, eng Ablagefläche. Dat ass wichteg beim Bett fir de Charger vum Handy. Dat ass ganz wichteg, zemools an der Géigend vun der Tëlee dann, ne? Dat ass och gutt. Ma am Noutfall hunn ech och nach hei eng, mee déi ass e bësse wäit ewech, déi do, he? Kuck hei, do ass den Nuetsdësch, do ass d'Bett, do ass d'Prise. Do kënnt een dach guer net drun! Ech mengen, dat musse mer testen. Nee, Schäiss gemat. Do brauchs de scho mega laang Äerm. Also ginn ech op déi Säit. Hm, do ass am Fong direkt, ha, direkt beim, beim Kapp. Dat ass gutt. Sou, lo gëtt dat Allerwichtegst, ne? Ok, dat allerwichtegst, ah, dat allerwichtegst ass d'Schäisshaus. Hm? Gi mer mol kucken. Sou. Ooh, jo, ech war virdru schäissen, dat huet der vläicht scho gemierkt virdrun. Op jidde Fall, jo, ofgesi vun der Odeur, déi der net matkritt. Jo, Spullsteen, ne? Fir d'Hänn ze wäschen oder d'Zänn ze wäschen oder wat och ëmmer. Brauch ech net. Ooh nice, nice, ooh. Bidden mat Dusch. Top! Ech sinn natierlech voll dee Bidden-Mënsch, well ech liebe Bidden. Dat ass dat Bescht wat et gëtt. An soss kucken ass hei néierens méi. Ooh. Ass dat Schimmel? Dat ass Schimmel! Oh mäi Gott! Dat ass Schimmel! Oder och net, ech weess et net, keng Ahnung, ech kennen näischt dovunner. Op jidde Fall, jo, dat ass mäi Zëmmer an ech halen iech up to date. Bis déi nächste Kéier. Ciao, ciao!